Amalawi kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Zakaya lilombe kulinji umzuzu mbanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Wale akoti akujibaji Kudi wasaruga kulirabe Nanga wasolola ledesi ya odisha Shirugu goshi yeta panji Nanga kani zoja tisa suri jani Kumbolo bagari kulinji Mwela nanga wanugo Ye programu ya kulinji yafikanso mmene mwamvera musule muno ndi nzanga Wayana Chunga kwa chabwanji Wayana. Inetu ndadzuka bwino, Right. ndipo mone mmene upite kwa Malawi onse konse kumene mukuti mvera programu iyi timathokoza tikamakumana m'misewu kumamva kuti muthamangira kulinji nakumvani makulinji ayi lolemba lachiwiri komanso lachitatu sabata lililonse. Zoonadi, Wayana program yathu ilero tili ndi nkhani yokuzana ndi zachisankho monga takhala kumanena masiku ambuyomu chifano zachisankho zitukambirana pafupi ndi nthawi yake ndipo ndizongoyenera kuti titero chifano kumene tikulowerako kuli chisankho ndithu chadzaoneni chija amati general election chimene lizasankhe president, aphungu komanso makhansala. Izizi ndi zinthu zoti zimachitika kamodzi mu zaka 5 zina zilizonse, so ikafika chaka chakecho kumakhala gwiragwira ndi uyu amene wayamba pano. So mprogramu yathuyi tikufuna kukambirana makamaka nkhani imene yangochitika kumene kuzisankhoku pamene bungwe la loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission lalengeza sabata imene yapitayi, I think Friday, kunena kuti atsekulanso kalembera wa voti kachikena masiku amene abwerewa. Masiku enieniwo achita kulengeza bwinobwino, koma chimene anena ndicho kuti ndithu atsekulanso kalembera umeneyu wa kachikena makamaka chifukwa cha zimene khoti idanena mbuyomu, komanso pofuna kukonza mavuto ena ndi ena amene anapezeka nthawi imene amalemba kalembera ameneyu phase 1, 2 ndi 3 ku dziko lonse, kumene kunatuluka ma issues ochulukirapo amene anthu ena ake ndithu analephera kulembetsa mukaundula wa votiyo pa zifukwa zosiyanasiyana. Zambiri za izo zinali zokhudzana ndi kuti mayina awo samaoneka chifukwa cha kalembera, mabuku a kalembera wa unzika. Paja tikumbukire kuti voti ya chaka chamawacha amene ati avote nawo ndi okhaokhawo amene mayina awo akupezeka mukaundula wa unzika, ali nazo ziphaso. So chifukwa cha kulephera kukhala nazo ziphaso zimenezi, anthu ena amalephera kuti alembetse. Ndiye ameki alengeza kuti kachikena atsekulanso. Ndiye pali mafunso kunena kuti kodi makamaka chimene chizichitika akatsekula apapa ndi chotani. Funso lalikulu limakhala ponena kuti anena kuti anthu amene ati awalembe fezi imene ikubwerayi ndi okhawo amene anapita kuti akalembetse mafezi atatu amene apitawa, ndiye pa zifukwa zina sanalembedwe. Satsekula kwa aliyense kuti nongati mmene anatsekulira pambuyopa. Ulendo uno zili targeted kwa anthu amene anapita kukalembetsa ndi kupezeka kuti mayina awo sanalowe mkaundula pa zifukwa zina zokhuza ndi ena lapindi zina zoterozo, komanso amene wawa wofuna kuti akangolembetsa paekha kuti koyamba kuti amenewo siziloledwa. So pali nkhani za mtundu ngati mmene kodi zimene zizi zikuyankha madando amene anthu anali nawo mayafunso ena ndi anthu ngati mmenewo. Ayi poyamba panalidi mavuto osiyanasiyana, ndipo anzathu amene anapita ku khoti ya Malawi okhuzidwa ndi nkhani anakasuma ku khoti kuyitengera ku khoti bungwe loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission komanso bungwe lopanga kalembera mdziko muno la National Registration Bureau. Ndipo mwamba dandaulo wawo dandaulo limodzi lonena kuti anthu amakanika kuti alembese chifukwa cha process ya NRB yopanga ziphaso ndi zina zimene amafotokozera. Koma khoti linagamula ndithu ndikumbukira kuti ajaji ake anali Justice Mandala Mambalasa ku khoti yaikulu ya Blantyre High Court. Ndipo kumeneku Mandala Mambalasa anagamula kuti bungwe limene la Malawi Electoral Commission komanso bungwe ya National Registration Bureau
lidzasegulenso kuonjezera masiku ena. Komanso analamula kuti bungwe la National Registration Bureau izikhalapo pamalo pamene pazikhala a Malawi Electoral Commission pamene azipanga kalembera. So tidaona masiku oyamba chigamulo chitapereka anthu akumanena kuti NRB sinafike yebetu pa ma registration center, koma titayankhula ndi Asambo PS Wankulu wa National Registration Bureau ankakanisisa ndithu kuti ife tikumapezeka pamenepo. So muona kuti kwambiri nthawi imene pamenenso zimene zimachitika ndi nthawiso zimene zipani zosusa zinkapanga ma press conference kumayankhula ndi atolankhani. Ndipo misankho imeneyi ankakamba kwambiri za zinthu ziwiri. Choyamba amakamba zonena kuti anthu ena amene akuyendesa bungwe la Malawi Electoral Commission achoke, monga Justice Annabel Ntalimanja amene ali chairperson wa Malawi Electoral Commission, komanso amankakamba za ampesi amene ali ngati woyendesa bungweli ku CEO elections officer. Yes, exactly, ku Malawi Electoral Commission. Ankakambaso za nkhani ya Malawi ya National Registration Bureau kuti iwo ankaona kuti si kupezeka. Ndipo maganizo mwawo National Registration Bureau ikupanga collude kapena kukhangati kuti akugwirizana ndi Malawi Electoral Commission kuti asayendese bwino zisankho. So panali zochitika zambiri, koma tinaona kuti phase 1 anthu analembesa, phase 2, phase 3 moti mafigala amene tili nawo pano ndokhuza 7 million kuposa ndithu chiwerengero cha Malawi amene adalembesa mavoti mu 2019 chimene chinali pa 6.8 million. Kutanthauza kuti surprise Malawi ndithu alembesa ochulukirapo mukafananiza ndi mmene zinalili kumbuyoko. Koma zolankhulazo ndiye zimapitirirabe. Taona ndithu mawiki omwe awiri apitawa pali anzathu a opposition ma MP akuchita storm warehouse ku Lumbadzi ku Lilongwe kwani ningoti kanengo atapita kumeneko ndikanena kuti taapeza makadi anzathu a National Registration Bureau amafuna kubera zisankho kufufuza kusapeza kuti yayi kunali malo amene amapangira sorting kapena kuti amakonzerako makadi kuapakirira. Koma tizithunzi zitayenda kale pa social media anthu atagamula kale in the public court kunena kuti apa nkhaniso imene zalowa Samia Solomon namene amasogolera aphungu anzawo amene osusa boma panavuta ndithu. So pachitika zambiri pakatipa, koma apapa anzathu a Malawi Electoral Commission akupanga molingana ndi zimene khoti lidawawumiriza kuti Amalawi amene analephera poyambapo pazifukwa zimenezi ngati zina za National Registration Bureau mwapasenso mwayi kuti akalembese. Tokoza kwambiri wayana waita mbasula kwambiri ndiyofunika inafunikira kuti tipereke background kuti kodi tili pati andi tafika pamene pa kuchokera poti ndipo tikulowera kuti. So nkhani ndi imene yoyo funso limene sunaunikire wayana funso ililonena kuti akuti angolemba ukhaukhawu amene anapita nkukalephera kuti mayina awo atuluke asati aliyese pamenepo paona potani. Pamenepo mbali inasunga dandaule chifukwa mwayi unaperekedwa kwa wina aliyese chabwino. So ngakhale mayeso enieniwa amakhala ndi nthawi ngati nthawi imene mwagwirizana alengeza simunamalize kulemba nthawi imene mayeso ola chimwene utabwera motani amakukaniza. Sewa zinthu zimafunika discipline. Singawa nkhala kuti aliyese basi pamene walota basi nthawi imeneyo akalembesa. I think timayenera kuti tichite observe discipline. Kodi Amalawi 7 million amene akalembesa amalembesa bwanji ena wanali kuti nde ine ndikuona ngati kuti iwowa amene akwalola kuti anayi ndi zifukwa zokwanira nthawi imeneyo kuti asalembese monga zimenezi za maprocess azanzika ndi zina zoterozo ndizomveka kuti they should be given a second chance. In fact akhotiso nawonso anaona kuti kunali koyenera kutero, koma kuti wilinile wina aliyese angoti basi nde what's the point of having a timeline. Izizi zimafunika kukhala ndi nyengo yake. Koma mukaonanso mbali ina muona kuti wena azichita advocate kunena kuti yayi komatu mwayi ngati aliponso Amalawi ena mwene mwina samadziwa ndi ufulu wawo atsekulatu ndi ufulu wawo komanso ali ndi zoyenereza zonena kuti avote. Aloleni kuti achite register. But my question is munali kuti iko mangati yoti atsekula idzinza mafulutu
zoti ndinali kuti musalimbane nazo kwambiri koma mwatsekula aloleni anthu alembeze chabwino nkhani imene ili mbwalo ndi imene yoyo nkhani yovuta kwambiri. Programu iyi tili nawo mphatso Sambo tiyayamikira Sambo kuti amabwera ndipo azipitiriza kuchita mwamtundu ngati umene uwu chifukwa nkhani izizi siku linati makambirana kunena kuti ntchito yona magwira Sambo imafunika munthu wakamu ngati iwowo chifukwa ena atathamangisana ndi wina kutenga microphone kuiponya pansi chifukwa nkhani zake zimakhala motive and I'm sure he understands kuti udindo umene ali nawo ndi udindo onena kuti Amalawi zimawakhuza ndipo nkhani za ndalezi ndi nkhani zovutirapo koma asatope kuyankha mafunso and he should know kuti mafunso ena amene azafunsidwa azakhala opweteka kumene aziyankha mafunso zoona zokhazokha as long as imetezi kwauza anthu zokhazokha zoona zimene zili background zosevuta. Chabwino Asambo mwadzuka bwanji tsiku la lero kulilongweko? Ndadzuka bwino kaino kumeneko. Ayi ndithu moyo wabwino. Ndamva kale kuti muli pa ulendo opita ku msonkhanoso wa zokhazokhazi ndiye tiyesesa kuti tiyamikire kuti pakali pano mulipo tikamaliza muthamanga kupita kumeneko. Ndakulandirani Felix Njawala kuchokera ku UTM chipani cha UTM mwadzuka bwanji? Mr. Kankwatira kaya kumeneko ndawa yanawo mwadzuka bwanji Asambo mwadzuka bwanji nso kumeneko? Tonse tadzuka bwino. Ifeyo ndi zabwino bwino. Tadzuka bwino Mr. Njawala. Mbona Njawala? Ziko kwambiri. Okay. So, chikuyenera kukhala ndi Sangwani Mafuliro Kumalawi Electoral Commission. Kumalawi Electoral Commission koma zikuvuta mmene taneneramo kuli misonkhano ndi chani kumano ndikuona ngati kuti kumeki kuli anthu ambirimbiri amayenera kupezeka wina wake kuti tikhale naye pa maprogramu ngati amenewa. Umenewu ndi uthenga upita kumeki kuti tikamakhala ndizokambirana ngati izi zokukhudzani mwina mmene mumachitira moja mutamapezeka koma kuti pakana kukanikiratu kuti asapezeka not even one person to represent let's hope kuti mkatikati zitheka koma Amafuliro amaoneka ngati kuti zina ndi zinaso zikuwapingapinga so atipase munthu wina oti ayankhule chifukwa nkhani ndi ya meki. Anjawala tiyambe ndi inuyo ndipo mukamayankhula simukuyankhulira UTM yokha maso mukuyankhulira zibani zinzanu chifukwa panali united position imene zibani zingapo munatenga zokhuzana ndi maproblem awawa. Tili pano ndi zimene zachitika kuti ameki alengeza kuti kwabweranso atsekula kalembera wina kachikena. Nkhani yokhayo payokha mwayilandira motani Anjawala? Zikomo kwambiri. No, nkhani imene yoyo ndiyo andika kwambiri kutailandira. In fact ndi chimene takhala tikuyankhula kadi zipani kunena kuti meki kanaganizira kwambiri kuti ipereke mwayi kuti anthu amene sadalembetse pa zifukwa zambiri zomveka bwino akhale ndi mwayi wokuti alembetse mpakana ndi mapita kumabwalo apambwalo nkumagamula ndiye mmene achita choteremu ndi nkhani yabwino kwambiri yolandilika zinazotika mbenkati chabwino. So pamene muti zinazotika mbenkatimu ndiye pamene pakubwera funso lonena kuti kachikena wakeyu kalembera wakeyu ngosankha achita kunena monenetsa kunena kuti anthu amene ati alembedwe mukalembera ameneyo ndi okhawo amene anapita kuti akalembetse mu phase 1, 2 and 3 koma sanakwanitse pa zifukwa zosiyanasiyana zambiri za izo zokhudzana ndi chiphaso chija chaunzika kuti sichinapezeke mu system. Ena onse ayi gawo limenelo mwalilandira bwanji? Pamene popo ndi pamene no pali vuto chifukwa kuyambira phase 1 mwina ndilongosole motere kuti dandaulo silinangokhala NRP lokha kuti NRP sakupezeka malo molembetsera voti madera ena komanso mashine awo pena sakutha kutanthauzira mwina tiyankhule chitewo chewa chotero kutanthauzira zomwe zili mmakinamo kuti akwanitse munthu kulembetsa. Panali zifukwa zambiri ndiyeno pa zifukwa zambiri zifukwa zina zinali zokuti ngakhale madera ena
mukumbukira kuti nthawi imene fuel anali akuvuta mwapezeka kuti magenerator ameki magetsi kulibe mageneratanso sakugwira ntchito mukafunsa maofesala ameki akusema mafuta tilibe ndiye munali zifukwa zambiri zimene zimakhumudwitsa anthu kuti akalembetse. Chinthu china chachitatu chinali chonena kuti akamayamba kalembera pamafunika kuti anthu akhale akudziwa bwino kwambiri kuti kalembera akuyamba. Komano ngakhale zipani zinadandaula kuti meki isayambe kalembera ifa kuti madera ambiri anthu amene adawatuma kuti akalengeze zokuti kukuyamba kalembera sadagwire ntchito yabwino, anthu samadziwa. Chifukwa chakusadziwa kumeneko zimapezeka kuti masenta molembera muja abwera molemba kalembera komano anthu adera limene lolo sakudziwa kuti kuli kalembera. Zimatengerano mwina patatha 1 week am'machalichi kuyamba kulengeza kuti akuti ayamba kulembetsa uko pamene anthu ena amayamba kupita ukalembetsa. So panali zifukwa zambiri zina zokhudzana ndi NRP komanso zina zokhudzana ngakhale ndi meki. Anthu mavuto onsewo meki inakhala ikufotokozeredwa and zipani tinakhala tikunena. Mukumbukire bwinobwino kunena kuti kalembera sanayambe zipani zinapempha kuti meki isayambe kalembera ifwa pali zambiri zomwe zikufunika zikonzedwe. Mano meki inapitirirabe ndikuyamba kalembera uja ngakhale tinafotokoza kunena kuti panali mavuto. So ndikuona kuti ino kungosankha apa kuti pamene tukalembetsa apa kalembetse apa okha ndikuona ngati pamenepo meki ino ikupatuka pa zinthu zina zimene zinali zotsamwitsa nthawi imene kalembera wa phase 1 amayamba komanso mbali ina ya phase 2 ndiye mwina ndiyimire pamenepo komano nkhani imeneyoyo I think ndi imene ino zipani zikunena kuti papato mwina sipanayang'anidwe bwinobwino. Pamene koti linapereka chigamulo chija meki kanatengerapo mwayi pamene papa kunena kuti itsekule kwa anthu ena onse so amene anali ndi zopunthwisa chifukwa zinalipo zambiri kuti nawonso akhale ndi mwayi olembetsa. Okay, wina nkumadabwa kuti mene anafotokozera vayana koyambirira kuti anthu amene alembetsa panopo ndiopitirira 7 million andi ndiochuluka kusiyana ndi amene analembetsa chisankho chapita cha 2019. Mukamamba mafigures amenewo ndikumadandaulabe kuti anthu samaziwa sana ozidwa mokwanira anthu 7 million wachokera kuti ziko makwambiri akampatira dziko likamakhala chaka ndi chaka anthu amakhala kuchulukirabe. So kalembera wa 2019 tikayang'ana population yathu mene tinalili 2019 ndi population yathu mene tilili lerolo komanso tikayang'ana anzathu a NSO National Statistics Office adachita project kunena kuti chaka chinocho anthu amene atavote koyamba akhala ochuluka motani, anthu amene atalembetse kalembera poyamba akhala ochuluka motani. So mukayang'ana mafigures amene aja maprojection amene anachitikawo muona kunena kuti amangonena amakhala ataona chiwerengero cha anthu mmene chilili. So mukayang'ana muona kunena kuti chatsika kwambiri madera ena. Madera ena alembetsa ndithu ndikupatsani chitsanzo kunena kuti phase 3 madera ambiri amene achitika mu phase 3 anthu ambiri alembetsa chifukwa chonena kuti uthenga wa kuti kuli kalembera unali kuti wayenda miyezi ndithu ingapo akukamba za kalembera ndi momentum ija inakhala kuti no yakwera. Pamene koyambirira mene imayambika kalembera kunali ndipo mwina ndinene pano kunena kuti kalembera yanachitika nthawi yolakwika chifukwa chonena kuti anthu mudi inali ili ina anthu amayang'ana za mvula sikubwera tikuyenera tikalime zachisankho zili kutali samaziganizira. So panaine wachitika civic education ikuchuluka kwambiri kuti no yadziwitse anthu kuti wina aliyense akhala kudziwa. Ndikupatsani chitsanzo ineyo ndikuyimirira kumwanza kuli madera ena ake kupanda ine kupititsa uthenga anthu adera limene nsaka nadziwa zonena kuti kuli kalembera akalembera analiko koma pamapezeka kuti pati mwina akulembetsa anthu mwina 10 5 amene yangodziwanso mwina chifukwa kuti ali ndi wireless. Sono m'midzi muja anthu ambiri alibe ma wireless, m'midzi muja anthu ambiri samakhala pa social media. So uthenga umayenera kuti ukapeze pali enanso ambiri ngakhale kuchalichi samapita. So akuyenera akafikiridwe ndi uthenga ukafikira bwanji ndiyeno ukatswirino ukadaulo wameki fund ntchito yawo ndithu amakhala ndi provision ya budget yonena kuti iyi ndi ya civic education akuyenera apange. Enafe ngati zipani
amipingo ndi ena onse amathandizira ndizofunikira komano amene akuyenera kuonetsetsa kuti aliyense m'Malawi akudziwa zoti kuli kalembera ndi anzathu a Malawi Electoral Commission. So chifukwa choti momentum inali high muona kunena kuti phase 2 kumapeto ndi phase 3 anthu alembetsa kwambiri chifukwa choti uthenga unali utafika pena paliponse kuti kuli kalembera. So chimene chocho anayenera kuchipanga consider kwambiri. So mukatifunsa funso lokuti mwina alembetsa anthu ambiri chaka chino kuposa 2019, yes mukayang'ana kumbali ino yongoyang'ana mafigures ndizoona koma mukayang'ana population muona kuti population ya ana amene amayenera kuti angovota kumene chaka chino komanso ngakhale anthu amene ndikupatsanisanzo Blantyre muyang'ane anthu amene analembetsa Blantyre makamaka rulo mupeza kuti ndi ochepa kwambiri kusiyana ndi mmene mwina analembetsera 2019 utenga sudapite kumadera ambiri mokwanira. Zikomo kwambiri mwimekayi pamene popo Njawala amene unda Felix Njawala publicity secretary wa chipani cha UTM. Ndisinafike kwa Mphatso Sambo ndi mafuna tipite ku Balaka. Blessings Makuwira uli background pamene popo tili ndi chidwi kwambiri kumva kuchokera kwa eni ake a Malawi kuti makamaka nkhani imene iyi yokuti pali extension kalembera kachikena ayilandira bwanji kumapoyamba mwafunsa yo alembetsa. Blessings. Balaka tikambe kuti kwachabuno kwambiri kwacha kwazuwa kotero kumwati nkufuna koma kufunika kwambiri mwama kudzidzisa kukhosi zimenezi ndikambe motero pakale pano lero sindili mudzi mwemwe sindili mtown nene Balaka ndaendako pang'ono ndili kwa Mpulula kumudzi kumene kuti ngati wankhula ndi mzika zimene zikubwera kwa pakale pano times kwamba tuzeni zina lanu komanso nkhani imene mayimvera mwayilandira motani. Zikomo kwambiri ine ndi Lawrence Pasule nzika muno mwa Mpulula. Nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri chifukwa choti ameki zimene akupangazi zokuti zithandiza nzika za dziko lino kuti zikhale ndi mwayi okavota. Ngati nkhani yokuti kupanga ujeni kukalembetsa ine ndinakalembesa ndithu. Chifukwa chani munakalembesa? Ndinakalembesa chifukwa choti ndine nzika ya dziko lino ndi ufulu wanga kuti ndikalembesa komanso ndimwe chizolowezi chisankho chilichonse chikamabwera ndimakalembesa ndithu kuti ndikhale ndi mwayi wovota. Koma munakakhumbanji kuti ameki komanso INB kuti achite pamene kalembera amenenso onjezera amene akubweranso kusogoloko? Okay, kalembera chimene ndinakakonda kwambiri ameki ndi INB anakachita ndikuyesesa mwina kupangaso engage zipani zotsutsa ndi zipani zonse ndingoti zipani zonse mdziko munomo kupangana nawo engage kuti athandize kufalitsa uthenga wa kalembera ameneyu chifukwa kwambiri chimene ndachiona mu kalembera amene wapitayo amene akumuonjezerayonso sensitization inali yochepa. Anthu sanapange kwambiri yayi sanalandire uthenga kuti tikalembese kwambiri zimangomveka ngati mwamphekesera kuti apoto akulembesa komano zija zimachitika mbuyo muja kupanga mawayiresi kusokosa mapokoso aja mwina zimagalimoto kumayenda misonkhano ya ndale anthu andale aja kumapanga zokuti kumauza wanthu kuti tiyeni mukalembese kwako panthu kuti tikalembese chanchani zimene sizimachitika kwambiri mu phase imene yapitayo. Nde kwambiri nakakonda kuti anakapanga engage azipani ndi anthu ena okhudzidwa kuti apange phokoso pakalembera amene kuti anthu ambiri abwera akalembese akhale nawo mu ujeni gulu la anthu ovota chaka chikubwerachi. Tathokoza kwambiri. Apaso ndi mmodzi mwa achinyamata akonkono kwa Mpulula nkhani imeneyi mwayilandira motani koma mutuze suzinani kuti ndi ndani? Choyamba ndine Brand Boaz kuchokera kuno kwa Mpululanso. Nkhani imene ndayilandira mokondwa chifukwa chonena kuti zikuperekanso mpata kwa anthu amene analephera kuti nthawi imeneja alembese. Komano ndikanakondanso kwambiri kuti ngati ameki imene akambira kunena kuti apanga engage anthu amene anali olembesa kale. Zimene zipereka nkhawa kwa anthu ena amene ngati akufuna kulembesa pakali pano pa chifukwa chonena kuti akhala ngati kuti akuwaphera ufulu wawo onena kuti akanatha kukatani kukayesera kukavota. Koma ndikanapempha kunena kuti ngati ameki komanso okhuzidwa ngati magulu amenewo
kuti apange consideranso anthu amene afuna kulembesa pompano kuti nawonso akhale ngati kuti akhale ndi ufulu oti azavotenso. Inu munalembesa? Ine ndinalembesa ndipo ndinalinso mwina woyambirira kulembesako. Tikambe kuti chifukwa chani unalembesa monga ngati wachinyamata mwana chinyamata ena kumaona ngati munake kosafunikira kutero iwe ngati wachinyamata ni chifukwa chani unalembesa? Pakulembesa pa ine chifukwa chonena kuti ndimadziwa kufunikira kwa voti. Chifukwa chonena kuti voti yanga imanipatsa mphamvu yonena kuti ndikasankhe mtsogoleri amene ndiurani ndikufuna. Chifukwa chake ndinakalembesa koyambirira yonena kuti ndidzakhalenso ndi mwayi oyambiriraso kutata kukavota. Patrick mene mosoni mene anthu anakuja kuno kwa Mpula. Blessings asanachoke nyamata ameneyo iyeyo zinatheka bwanji iyeyo kukalembetsa pamene akuti ena aja akuti uthenga sunali wokwanira owamema anthu koma uyuyuso akuti awaphera ufulu anthu iyeyo zinatheka bwanji iyeyo kukalembetsa nthawi imeneyoyo ena akuona kuti amalephera chifukwa Fuso ndimene akuti inuyo zidatheka bwanji ngati wachinyamata azathoja kamaona kuti menaka uthenga sunafale bwino inu mukuti munakalembesa inuyo ngati wachinyamata zinatheka bwanji akutero. Kawiri achinyamata afe timakhala kwambiri pa social media ndiye chifukwa chake uthenga unali ngati osavuta kuti utifikire ngati wachinyamata. Okay. Kwa moto makuti achinyamata makhala mbiri ma social media ndiyo anaona pa social media kuti kalembera wafika mmodzi ndi chimene chinatengera kuti nawo sathamange akalembese mukaundro amene. Chabwino ndikuthokoza kwambiri Blessings ndizomveka koma amene anayankhuliraso Anjawala kunena kuti kumidzi masiku ano chikhalireni ma social media vayana sikwenikweni ena ma radio alibe ena ndi mumachachi komeko sabita so zimatengera kuti kunakakhala ndithu concerted effort ya ini yake ya Malawi Electoral Commission kupanga civic awareness Patrick inafike penipeni. Patrick ndalandira ma message awiri amene ali oyimirira mbali ziwiri zosiyana. Wina kuti make is wrong, it is a democracy, citizens have a right to go and register. Why limiting them? Why defending Kanzaza Make? What are they scared of, Ayana? Meaning people who are not in the country doing registration and now they are back, they don't have a right to register? Pomwe wina akulemba kuti I would like to disagree with Honorable Njawala on lack of publicity in the first phases, attributing it to thinking of Renz. People think of Renz. That's not true. It is the same politicians who were busy planning demonstrations against MEC and NRB in relation to Justice Annabel Ntalimanja, Mpaso Sambo, MEC CEO, and Smasmatic system. Those demonstrations were being planned and done during the time of phase 1 registration. They discouraged people from registering. When people started sobering up to register, phase 1 had finished. Imene yoyo Anjawala muiyankha ndi mfundo imene ikukuzani straight akuti akukana izi akutsutsana ndi zimene mukunena zokuti ujeni public awareness civic awareness sinali yokwanira yayi anthuso amaganizira za mvula akuti nthawi yomweyo imene mukunena zimene zimamaka ku phase 1 iko zipani munali busy kuchita plan mademo ofuna kuti make chair atule pansi ndi zina zambiri kusagwirizana ndi makina amene akugwiritsidwa ntchito ndi zina zambiri so nthawi imene yoyo munali busy ndi zimenezi mmene mmaliza busy imeneyo kuti phase 1 ikutha ndiye musanene kuti kusalembesa kwa anthu inali chifukwa cha publicity munawabizikitsa anthu ndi zina zotsutsana ndi kalemberayo. Anjawala zikoma kwambiri Patrick. Muona kunena kuti akubalaka anyamata chakamba mfundo exactly zimene ndayankhula ine nena kuti sensitization ku scenario kwanira and ineso nakamba nkhani yonena kuti matauni anthu ambiri analembetsako ndithu chifukwa chonena kuti ambiri amatha kukhala social media and nyamata uja wakubalaka wakambanso nkhani yomweyo pabwera message imodzi imene yokamba nkhani yonena kuti ayi anthu amachita demand resignation ya chair director wa NRB imene zinabizikisa anthu nkhani imene iyi ndi exactly imene ndakamba pano kunena kuti pofuna anthu kupita kukapanga ma demonstration is because MEC simamva zimene anthu akunena NRB simamva zimene anthu akunena zipanizi zimadandaula kunena kuti m'midzi mwa anthu sakudziwa pakadali panopo kuti kuli kalembera kodi simungayambe kupanga kaye sensitize anthu kuti adziwe kuti kuli kalembera ndipo ona kunena kuti pali kukhala ngati kusamvera NRB imauzidwa kuti madera mwambiri
mashina usakugwira ntchito ndiye kalembera wakayambe anthu kumadera kusakulembetsa mashini sakugwira ntchito ndiye kuti zikakhala zinthu zosokonekera. So nkhawa zimene ziji zimene zimapangitsa kunena kuti anthu azineyo kuti awo sakutimvera chifukwa chake mwina chilipo chipani chimene akuchigwirira ntchito ndiye nchifukwa chake sakufuna kutimvera. So ngati ma stakeholders a chitsankho ndifaka amachitano amabwera ndi mademand ngati amenali kuti muzaone engagement yabwino ya MEC ndi NRB ndi zipani inayamba ataona ano kunena kuti zipani mwina zikuona kuti zokambirana sizikutheka njira yabwino imene tikuza kupanga ndiyo mapanga ma demonstration ndi pamene engagement inayamba yokuti tikumakhala pansi tikumakambirana kumakhala pansi kumakambirana. So I don't agree with that opinion. Yes, ali ndi ufulu wawo kukhala ndi opinion imene komano zimene zonse sizinamulepherese munthu amene sanamvepo uthenga wokuti kuli kalembera kuti amve uthenga. Ndi nkhani imene yachoka kwa anyamata awiri asawa ndakubalaka enda avomerezana nane kunena kuti iwo anadziwa chifukwa cha social media kodi akanakhala anyamata amene sali pa social media akanadziwa zoti kuli kalembera sakanadziwa nakati angati amene sali pa social media amenenso sanathe kudziwa zoti kuli kalembera. Mukayang'ana ma statistics mungopita muone phase 1 mupite phase 2 mupite phase 3 ndiye muone mmene kalembera yakuyendera. Projection ya national statistics I think inali pa around 3.4 million koma analembetsa anthu 2.3 million. Akusonyeza kuti anthu 1 million projected to register sana pange register. Are you sure kuti anthu onsewo basi anangogwa mphani kuti ife sitikalembetse bwanji tisanakafunse kaya anthuwo kuti kodi nchifukwa chani simunapita kukalembetsa. Ifeyo ngati azipani zifukwa zake tikuzidziwa madera mwina mwambiri anthu sanadziwe zokuti kuli kalembera amadziwa ena mochedwa nchifukwa chake mupeza masiku omalizira imachita piki chifukwa chonena kuti anthu amakhala kuti no uthenga uja ukhabe akhala ena akutani akupatsirana. Muone even phase 3 imene mashina ameke anatseka 5 minutes past 4 anthu mizera ili yodzaza because lamulo limanena kuti munthu aliyense amene ali panzera akuyenera kulembetsa. Kodi ameke adziwa bwanji kuti phase 3 anthu anali panzera osewa ndi amene analiwo kuti apanga kale za NRB koma zikukanika. Nanga anthu ena amene anabwerera pa phase 3 pa anabwerera chifukwa chokuti mashina ameke smartmatic iyo yatseka inatseka yokha 5 minutes past 4 koma mizera ilipo. So zonsezo ndizifukwa zokwanira ndithu ameki akanaona kunena kuti chisankho ndi chinthu chimene chimafunika kuti pa tsiku loponya vote pasakhale pali tizifukwa tina tomwe tikhoza kungopangitsa anthu koma chifukwa chakuti chija ife chifukwa chake talephera kapena chifukwa awapambana. Ndikugwirizana nanu chimafunika kukhala soba ndithu kuti pamene tikuyendera limodzi koma kafika tsiku mechi aliyense amavomereza opambana amapambana mwabwino olephera amalephera nkuvomerezanso. Ndikuyimikeni pamenepo Anjawala. Thank you very much. Khalani pomwepo Anjawala. Asambo ndikupempheni please musachoke chifukwa ndikuti ndikuloweseni inuyo koma apapa tikuyankhula ndi Bernard Muhone kunzuzu. Bernard ndikupase mpata uyankhule ndi amalawi awiri kumene koko achilandira bwanji chikalembera wachikenayi. Chabwino pike apapa ndi ndima yakunda kumanda chinyamata pacha saiwayo kuti makhala kuti lovuta kuti mnalembetse ndi ndima yakuti ndili nawo awiri. Choyamba ndikudziwe ine zina langa ndi Wonderful Mumbai. Chabo nkhani imene imayenda bwanji kuti ameke aonjeza matsiko kuti anthu amene sanalembetse mfezano cha abwerezese kuti akalembetse. Kwa ife tayilandira bwino monga ife achinyamata ndipo ife kwa ife ndizokuti tikungolimbikitsa anyamata kuti akhale ndi chidwi asaope asakhale ndi mantha apite akalembetse mwa unyinji voti ndi mtima mwathu ndipo asaope. Inu mnalembetsa? Ife tinalembetsa kale. Kufunika kotani kulembetsa? Kufunika kulembetsa ndikuti kumatipasa mwayi anyamata afe kuti tikhale ndi chisankho chosankha munthu amene tikumfuna ifeyo pamtima pathu. Chabwino. Nde mungalengeza zotani amene sanalembetse? Amene sanalembetse tikuziwa kuti achinyamata afe imakhala zoti timakhala ndi mantha nthawi yambiri sikuti mesa nthawi zambiri apumawa amakhala zokuti aungotigwirisa ntchito pa nthawi yachisankho amakhala zoti akutifuna koma chisankho chikadusa samatifunanso. Ndena anyamata ambiri amakhala ndi mantha kuti akalembetse chifukwa chokuti amaziwa kuti akamapanga zimenezozo
palibe phindu imene amatengapo ndi amapanga mantha da amaona ngati ongotayisapo nthawi yawo kuti akalembese iwowo ona komano apapa ine ndikwamema onse kuti asakhale ndi mantha apite mwaunyinji akalembese tonse voti yathu ili mumtima mwathu ndipo tisaope munthu aliyense amene ali kusogolo kwambiri atsogoleri ine zina langa ndine Mphaso Kachali chomwe ndingalimbikitsa Chinyamata ambiri amakhala ndi mtima oti akapita kusango kuti akavota anthu ambiri amati ndife ana sitingavote voti ife ilibe ntchito zimafunika anthu akuti zimafanana koma amaona ma age awawa apite akatikayikira ndi kale koma ife ni akati makhala ndi mtima oti tikavote sinthe zinthu mbali kwa ifeyo nafeso inu munalembetsa ife tinalembesa ndipo tiso ndi mtima oti azinzathu ena sanalembesa timauza kuti pitani ndi ufulu wanu voti ili mtima wanu ndipo munthu omvota kumdziwa wekha munthu chabwino ndi mumalingiza zotani ameneyo azinzathu tauza ngeti mmene ndilili pano anzanga ndimauza kuti tiyenera kukavota tisakhale ndi mantha yayi chifukwa ndi zinthu zoti zofunika kuzika kuno munthu wena wakhala zika Malawi uli ndi ufulu ovota maso ndi udindo wako ndi udindo wa ife chabwino kapena ndi mpikisano yotani omwe imabwerapo ngati munthu suvota chomwe chimabwera ngati sunavote pali zinthu zambiri zomwe zimachitika kumafunika kayoti ukhale mprocess naso zikuziwa kuti ndiwe nzika ndiponso ndiwe munthu wa dziko linoli apite ndimene ayankhula Chinyamata choncho ndikuthokoze kwambiri Bernard ukhale ndi tsiku labwino vayana zikuoneka kuti achinyamata awa kulembesa ndi analembesa awawa ndi mizinda masite a social media amene wawa they were covered amene they were covered. I think nkhawa inali kwa Malawi amene they don't have access to social media, internet njofutirapo komanso kumene kuli internet data kuti agule kuti azikhala komanso akhale ndi phone ija timati smartphone zodulirapo, and that's the majority of people. Nde nchifukwa yake nali ku meeting amati National Broadcasters Conference imene anakonza amakra sabata imodzi yapitayo amakamba ndithu zone 75% ya anthu Malawi muno amamvera nkhani zachisankho kuzera pa wireless moti ifeyo tikufikira anthu ochuluka kwambiri kusiyana mwina ndi exactly chifukwa ndi anthu ocheperako amene ali pamenepo. Very good. Asambo ndi kulandileninso kachikena ku program yathuyi. Nkhani yabwera apa ndi imene yonena kuti ameke akutsekulanso kalembera andi zikumveka kuti inuyo mukakhala konso kumene kungakhale kuti simuzikalemba anthu. Tafotokoza pamene mukuti chani ndi mukataniko kumene kuma centers kumene kuku ngati simukukalemba anthu. Asambo zikomo kwambiri ndiye setsa kunena mwachidule kwambiri kuti Amalawi osamvetsetse koma poyambirira tingo akumbutsa Amalawi kunena kuti bungwe la National Registration Bureau ntchito yawo ndi kalembera waunzika ndi makalembera ena monga kalembera wakubadwa, kalembera wa imfa ndi kalembera wa maugwani. Soza kuti bungwe limene lili ndi ntchito ndithu zochulukirapo koma kwakukulukulu pa kalembera waunzika bungwe ndi limene limapereka chitsimikizo malo maboma kuti munthu yudi ndi Malawi ndipo ndi nzika analembetsa, ndipo munthu amene akhoza kulandira chithandizo ngati nzika komanso akhoza kutenga nawo mbali polembetsa mavoti. Ndiye kuchokera poyambirira pomwe bungwe la National Registration Bureau ndi Remeki anasayinirana mgwirizano kumvetsetsana kuti tithandizane pa mabungwe ndi awiri osiyana. Koma chifukwa choti ameki malamulo akunena kuti polemba munthu akhale kuti ndi nzika ndi chiphaso, tinagwirizana kuti tayena bidi zayesetsa kuti tikuthandizeni tikupatseni Amalawi wonse amene alowayenera kuti mukhoza kuwalemba. Ndiye ifeyo ngati bungwe la NRB tikunena kuti tinalemba kudutsa 100% kapena kuti manambala amene National Statistics Office anthu sikuti amangokhala pasi kungoganiza manambala amene anatipatsa ifeyo tinadutsaso kulemba aliyense kunena kuti ifeyo tatani tamaliza. Koma chifukwa choti malamulo amanena kuti munthu amene wakwanitsa zaka zoyenerera ifeyo timalemba 16 timulembebe tikudziwa kuti anthu ena akukwanabe zaka 16 ndiye amene
tili kalikiliki mawalemba nthawi ina iliyonse. Pa nthawi ya kalembera wa mavoti tikunena kuti pa nthawi imene timayamba kalembera wa mavoti ise Amalawi tinalemba mutengera ndondomeko zainenso tinalemba Malawi wonse woyenerera. Koma amene akukwanitsa kuti tiwalembe panopa tikupitiriza kuwalemba. Ndi ntchito yathu pa nthawi ya kalembera wa mavoti pasenta paja inali yoti ife tizikangotsimikizira umboni kusakatula mmakina mwathu kuti munthu yudi analembetsa ndi Malawi. Ndipo pa anthu onse amene analembetsa kadi yawo inasowa sanakatenge ku NRB inatayika kapena ndiyowonongeka inafufutika kapena inachoka, anthu amene aja ndi amene ife tikuwathandiza pa senta ya kalembera wa chisankho. Ndi Amalawi amvetse kuti NRB tikhala tikugwira ntchito ndi ameki kuonetsetsa kuti Malawi amene analembetsa ifeyo titsimikiziredi umboni ngati khadi yake ili ndi mavuto kapena khadi ija inasowa. Ntchito imeneyi tinagwira bwino pa yamba idala ndine kutoyirose mpaka na khoti anabwera ndi chigamulo kuti kakamiza kuti tiyambenso kulemba anthu pa nthawi imene kalembera kakuchitika. Ndi pamene tinayamba kulemba anthu phase 2 phase 3 kuti kalembera kuchitika ife tutsimikizira unzika komanso tawalizirapo ntchito ya kalembera wa unzika. Okay, alright, ndakumvani Asambo. Pali mfundo imodzi imene mumayenera kuti muunikire mukunena kuti ntchito yathu tinagwira bwino. Very good. Ndiyeno chimene chimachitika ndi chani kuti anthu awawa amene akutiwa alembetse ulendo wakachikenawa ndi anthu okuti anali ndi vuto lokuti atalembetsa mu kaundula wa unzika ku NRB popita ku meki amapezeka kuti mayina awo mu system ya meki mulibe. Ndiye chimachitika ndi chani kuti inu mwalemba, of course tikuvomera kuti ID samapasidwa nthawi yomweyo koma mayenera kupasidwa identification number popita ku meki amapezeka kuti manambala amene alibe mapeto ake samawalemba mu kaundula wa voti. Chimachitika ndi chani? Ndiye pali chitsimikizo chotani chakuti ulendo uno umene akutsekulanso kalembera wa voti vuto limene lili silikachitikanso kuti enanso abwereranso pa zifukwa ngati zimene zizifwa. That was the major reason imene imachitika. Alembetsa ku NRB kupita ku meki mayina mulibe. Ndi chifukwa chake tikunena kuti Amalawi wonse ndokakamizidwa mwalamulo kuti alembetse akhale ndi chiphaso chakuchita. Kukamizidwa kumeneku osati kuti akachitire voti yokha koma chiphaso chija chikathandiza chisankho chosiyana-siyana. Ndi chifukwa chake kuyambira zaka zonse zapitazi takhala tikuzungulira Malawi yonse kuwamema anthu kuti chonde lembetsani. Ndiye amene sanalembetse awo kapena amene akwanitsa zaka kumene kuti akhoza kulembetsa amayenera kuti adutse ndondomeko zonse za kalembera wa unzika monga mwa malamulo komanso monga mmene kalembera amakhalira. Unzika si ngati ID kapena yakuntchito kapena ID mwina tingoti ngati passport kumene kapena license. Unzika ndoti ndi security document ndi chiphaso cha chitetezo cha mdziko. Amayenera kuti munthu akalembetsa adutse ndondomeko zosiyana-siyana. Sopano Asambo pepani Asambo pamene pakuvutani pamenepo muyankhe funso directly kuti zonse munenazo za process ya unzika kulembetsa unzika tikuziziwa mumazifotokoza nthawi zonse koma chifukwa chimene mumapezekera pa center yolembetsa voti ya chisankho ndichionena kuti munthu mumulembe mu kaundula wa unzika therefore akalembetse ukaundula wa voti ndiye amalembetsa kwanuko ndikukapezeka kuti kumeka kuti palibe pamenepo. That was the issue. Ndiye kuti chimachitika ndi chani directly ndiye panopo zikhala bwanji. That's the direct question, not the background yo taimva mwaifotokoza mokwanira many times. Kuti Amalawi ambetsetse ndiye tsopano anthu amene oti amalembetsa akubwera tsiku lomaliza ndi ameke akubwera ku NRB. Titheke kuti ndondomeko yotsimikizira unzika wa munthu kuti ingatheke kuti kodi munthu yuti ali zaka zoyenerera kodi munthu yuti ndi Malawi kodi umboni umene wabweretsa ndi umboni woona kapena zonse zimene alembetsa ndi zoona. Ndiye sizingatheke nthawi yomweyo kupereka koma ifeyo ngati NRB timakonza pa nthawi yomweyi kuti pasenta iliyonse ikhale ndi network yotetezeka ya makina a kompyuta kuti munthu akalembetsa unzika wake uja uzichitira process sakasaka ndipo anthu ambiri analandira unzika wawo alipo ena ochepa amene sanalandire chifukwa chake ndi choyamba
ena mwa iwo ndiwoti analembesa kale unzika uzanda amafuna adzanamize dziko adzalembetsenso kachiwiri ndiye makina aja amagwira kuti munthu analembesa kale ndiye unzika uja amafuna uchedwerapo pang'ono kuti ukapite process komanso pali anthu ena oti polembedwa paja mwina ndiwokayikitsa mwina zaka zawo ndizosakwana komanso makamaka maboma amadera ozungulira dziko lino amakhala anthu akupangitsa kuti mwina sa Malawi ndiye anthu athu olemba ntchito olemba unzikawo amadziwa amene akuyenda kulembera kuti munthu uyu ndamukayikira chonde mufufuzeni ndiye zimenezo zimatha kutenga nthawi ambiri mwa iwo anthu amene oti unzikawo suna patsidwe anali anthu ngati amenewa koma amene analembetsa pa nthawi imeneyi chifukwa cha network ya makompyuta imene tinayika yotetezeka anthu ambiri ndithu anapangidwa process ndipo unzika wawo umabweranso pamakina amene timatsimikizira pa center paja nthawi zambiri mu tsiku limodzi zimakhala kuti zatheka koma nthawi zina pamatha mwina kuchedwa pang'ono mwina ndi tsiku lina chifukwa chakuti anthu ena amakhala kubwerabe komanso aja olembetsa kachiwiri aja amasokoneza makina kuti apange process ma application ake koma kupita kutsogolo pali panopa ifeyo tikudziwa kuti anthu okhala amene akukwaniritsa kuti akhoza kulembetsa ifeyo tizikapanga process moyenera ndipo tikuchilimika kuti amene akuyesetsa kuti osakwana nzaka kapena anthu oti sa Malawi amene agwire ntchito. Okay, Anjawala mukuzimva bwanji nkhani akufotokoza Asambo? Zikomo kwambiri asamba kuyankhula malingana ndi poti ndi office koma ndikuona ngati pali malo awiri atatu amene mwina akadawika mwachindunji choyambirira Asambo akanabwera polera kunena kuti capacity yathu ife ngati NRB ndiyoperewera chifukwa chonena kuti tikupatsani chitsanzo Asambo tinakhala ife tikuyankhula ndi NRB kumwanza ma centers almost 6 phase ya number 3 NRB panalibepo samapanga register anthu amauzidwa kuti azichoka mwachitsanzo pa school ya Futsa amauzidwa kuti anthu azichoka pamenepo kupita ku school ina distance yonena kuti mwina about 7 to 10 kilometers kuti akajambulise kumeneko then abwera adzalembetse kwa chisankho zimene zizi zinachitika madera ambiri ende apo bola mwina distance yo ndiyoche kuli malo ena kumene ma distance akamakhala atali mwina zimene zozo mukuzidziwa ndi mukhoza kundivomereza imeneyo ndi nkhani ya capacity kuti mwina machine mulibe okwanira kuti pezi jangati ili ndi ma center tingoyerekeza 200 mwina machine anu alipo 150 mukanakambirana ndi ameki kuti mwina aone mmene mungathandizirane kuti ino ntchito ya inuyo ndiyo iyende bwino pasakhale mavuto ngati amene akhalapo kumbuyo kuna konse. Okay, Anjawala. Njonena kuti yes, maliza. Nkhani yonena kuti zimayenda bwino kwambiri. Andukhulupirira kuti akudziwa ndithu kuchokera pa Spantima kunena kuti ndikangapo konse ifeyo ngati azipanta khala tikuyimbira office yawo. Tikapeza malo ena kupeza kuti ma generator sakugwira ntchito, mwina machine awo sakugwira ntchito. Nthawi zina umapezeka kuti munthu akuyenda mwina even 3-4 times kuti atenge ka receipt kake kachi. Mene zija zimapangitsa anthu ena kugwa mphali kusiya utikapitanso kuti apita akapitirize process ya registration. So panali ma challenges ambiri. Okay. Ndakhulupirira kuti mwina bwana Sambo akanatha kuwakamba kuti ifeyo ngati NRB tili ndi mavuto awa ndi awa. Okay, chabwino ndakumvana Anjawala. Pomaliza Anjawala asanatseke Asambo ndi zimenezi zino extension ija ndi imeneyi ameke anena kuti alemba anthu amene akuti anakumana ndi mavuto wasatsekula open for everyone. Kutanthauza kuti kutheka kuti kulembetsa makaundula wa chisankho komaliza ndi kamene kati kabwereka. Mawu anu ndi otani? Mawu ineyo ndiyankhula mawu zipani zonse. Ndimaona ngati chimene tikufunika kuti tichitike nchonena kuti meki ikuyendera malamulo akuti 14 days period simayenera kupitirira akupanga register. Komano apapa atsekula kale akapanga kale register. Sindikuonapo chifukwa chonena kuti angamakambweze munthu onena kuti ali eligible to vote zonse zofunikira ali nazo ndi akambweze kuti isulembesa iwe chifukwa chokuti tikungolemba awaokha. Ndikuona ngati kumene kukhala mwinanso kulakwira wanthu amene chifukwa anthu ali nzifukwa amene ndanenera zokwanira zimene zinapangisa kuti nthawi imene asalembeke. So chotero mwa imene wabwera chotere kunali kutsekulira anthuwa kuti no bwerani lembetsani 5 days yawo ilengetsera iwowo kuti pakhala 5 days anthu 5 days imeneyo apatsidwe mwayi alembetse chifukwa ngati sangapatsidwe ena mwayi
ndiye kuti ino tikwathekera anthu ena amene tikuchita kudziwa kuti kalembera iseyi wakhala ali ndi mavuto osiyanasiyana, si nkhani za NRB zokha, mavuto ambirimbiri amene akhalapo. So ndikuona ngati ameki akanakhala pansi kuganizira pamenepo kuonetsetsa kuti wina aliyense apatsidwe mwayi. Chabwino, ndakuthokozani kwambiri Anjawala. Amekiwa akumva kumene aliko ndikukhulupirira, sindikuziwa kuti kumapeto kwake zikhala zotani, koma timva kuti zitha bwanji. Asambo, mumaliza bwanji kwayankhula Malawi pa fezi imeneyi ya kachikena imene ikubwera posachedwa pa kutsatira za khoti ndi mavuto amene analipo pambuyopa kumbali ya NRB? Zikomo kwambiri, ifeyo tikutsimikizira Malawi kuti maofisi a NRB ndi otsegula, komanso ma stakeholders athu kuphatikiza kwa atsogoleri a zipani tiyeni tigwire ntchito limodzi kuti alembetse pamene pali mavuto. Tiyeni tiunikirane ndi kuyendera limodzi, takhala tikukumana tikukambirana, ndikukhulupirira kuti zimene takhala tikukambirana zija tonse timvetsetsana, komanso tikumbukire kuti NRB mu boma lililonse pakhalanso paliponse ndipo a DC ali ndi mphamvu ndi malamulo kukhala ngati wamkulu wakalembera pa boma lililonse. Ndiye mavuto amene analipo tikukhulupirira kuti kalembera wapadera amene akubwerayo pakhala vuto lililonse kumbali ya kalembera waunzika ku NRB. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Asambo amene utsimikizira Malawi kuti ulendo uwokha chilichonse chiyenda. Tsekani Ryan. Hey Patrick, mawa tikhala tikuyang'ana za manambala kuti kumpoto alembesa anthu 898,000 chigawo chapakati 3,224,000 chigawo chakumwera 3,036,000 ndiye tizakhala tikuunguza ndakaswiri pa nkhani za ndale ndi nzanga Jona kuti kodi zikuthandauzanji zipani ziyende motani. Ndiye kungoambe Malawi kuti chonde inu amene muli ndi mwayi kuti mukalembese pitani mukalembese, koma enanu tijoinane mawa pompano 5 minutes past 7 kulinji siku lachiwiri. Bye bye. Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji mzuzu kwanyeto kulinji nakakukoma kukushirika jani kwani akotia kulibaji kudi usaluka kulilabe nakakosolola ledesiya odija chirugugo chiyenda maji nakakani zonyani sasurijani kumbolo bakani kulinji mwelananga wanugo kulinji kudi kukoma kustedi hausi kulinji nakakaotuta wazuga maji nakakata ziredio kulijani kulinji timudalila ino kulinji. You're listening to Times Radio. The time is now 8 o'clock. This transmission is coming your way from Times Radio. This is Times Radio. Times Radio. Times Radio. Times Radio. It's time for the morning news bulletin on Times Radio. Enjoy with me, Matilda Majawa. First, the headlines. Vice President Mike Ousi alleges that some UTM party officials are greedy and lack integrity. Japan advised